Zij nan ta bisa no diabirna. Esey ta un bon. Pero conta nos un rato, boso nan segun cu nos estudio ta pasobra boso nan ta bezig cu campañanan, Fun Miles tambe hunto cu Kooyman tambe conta nos sigui di esaki. Si, tin fun news, p'esei m'a bin awe pa duna noticia. Djaluna nos ta bay launch nos Fun Experience cu Chris Trick. Wow! Wow, ok. Yes, esei ta bay ta echt amazing. Fun experience nos yega a hasi den pasado cu Chris Trick tambe cu nos a ya eigenlijk hasi un campaña na Sint Maarten cu bo por a gana un trip pa bin Aruba pa Soul Beach. Tabatin un tambe cu bo por a gana algo den carnaval na Corsou. Y tambe un pa bay Boneiru. Dus awo Aruba ta na beurt. Dus djaluna ya keda pendiente y wak nos Facebook pa nos launch di e campaña aki. Tremendo, tremendo. Hopi bon mes. Dus nos ta prepara nos mes. Esey ta djaluna. Si. Con e campaña aki den den otro esun cu no conoce e campaña? Facil. Bo mester ta miembro di Fun Miles. Esey ta un. Bo mester tin un transaccion e ultimo tres luna. Bo mester ta un residente di Aruba, lo tin un link riba e caption den e post, bo ta click riba dje, yena bo informacion y bo ta den e raffle. That's it. Y bo ta gana un trip pa dos persona pa bay Corsou. Bo ta haya hotel y bo ta haya dos karchi pa e evento cu ta yama Kaya Kaya. Wow. Boso conoce Kaya Kaya? Si. Si. Ma lesa di dje, si. Si. E ta un evento cu tur aña ta sold out. Sí. Dus e aña aki, si mi no ta hera, ta e di sinku aña ku nan ta organisá e evento aki, ku nan ta sera un parti di otro banda, un bario. Lo tin arte, lo tin músika, lo tin kuminda, lo tin algu bebe, dus gezelligheidje. No, hopi great mes, tremendo. I Kooyman, kiko Kooyman tin den e parti kinan tambe? Catherine, that's for you. Sí. Hala di mas serka di mic, please. Nos ta bai tin Toolfest. E Toolfest? fin di luna Ah, aki. ok. Toolfest. Ok. Sí, Ok. den e weekend di 25 pa 27 di augustus nos ta bai tin dealsnan spektakular, combonan, dus bo bisa nos ta pone un machine ku algo erbij, anto hasié manera un combo, nos ta bai tin salesnan amazing, nos ta bai tin ocho vendorsnan ta bai bin Aruba pa representa nan brand, dus brand ambassadors, dus riba e weekend einan tur hende ku bai Kooiman ta bai haya e brand ambassadorsnan einan na nan booth, nan ta bai por duna informashon di e diferente produktonan ku nan ta bende, dus ku nos ta bende eigenlijk den representashon di nan. Ta bai tin demos, dus si bo no sa usa sierto mashinnan, sierto produktonan, ta nèt e oportunidat pa bo wak kon e mashinnan aki ta traha i pa bo haya tur informashon i plus super bon deskuentonan i pre ta bai tin premionan tambe al instante, ta bai tin cadeautjes, dus e ta bai ta super super bon. Tremendo, ami ta kòrda mi a kumpra kaba tools e tempu einan i bèrdat bos tin hopi bon prijs. Korekto. I awo si bo ta un pro client tambe of si bo no ta ainda bo por aplica ainda pasobra e djabièrnè meinta entre shete or ku nuebe or i mei tur e pro klantennan ta bai tin dies prosent extra riba lokual ku ta riba deskuento kaba. Wow. Anto kon mi por hasi bira un pro klant? Esei ta mi Bo pregunta. mester Sí, eigenlijk ta mas pa contratista sí, dus bo Ok. mester tin un KVK di ja. bo Ok. business, anto bo mester habri un cuenta cerca nos. Y ja, besides e descuentonan di e weekend enan, um, un pro semper tin hopi otro beneficionan. Bo tin bo mes un um, checkout line, bo tin bo Nice. contactonan directo, bo tin um, tambe mane yearly discounts y um, Nice. regularmente tin eventonan y tin cosnan cu semper nos ta, nan ta mane nos um, VIP clientsnan. Yes. Ok, wow, that's very nice. Sí. Nice. Y Fun Fun Miles Miles. e nan cu nos tambe sigur. Nos lo t'ey dia 26, si mi no ta hera, E e djasabra. djasabra, nuebe pa djesdos cu nos Fun Team. Dus si bo tin cualkier pregunta cu nos mester yuda bo fisicamente cune, nos t'ey. Y bo por gana Fun Miles, Fun Items, items di Kooyman. Dus bo si bo tin pregunta cu bo mester di nos, bo por warda dia Y 26. bo lo por cumpra tambe pa bira miembro asina di Fun Miles? So, sowieso Ja, na tur natuurlijk. partners. Participante cu ta den e programa di Funmas bo por haya bo carchi di Funmas pa solamente cinco florin. Nice. Pa boso bai ta na entrada of na unda boso ta situa? Boso tin ya un lugar located? Normalmente hopi bia ta net na entrada. Correcto. Of nos ta den den entrada ora bo net drenta Kooiman of nos ta na den e salida den e sluis nos ta yama esey. Ok, ok. Hopi bon mes ora pa Den asina. Hadrey. Con? Hadrey. Hadrey? Hadrey. Esey ta un palabra nobo pa mi. Loke abo ke meta Ah, de asina sluis? 30 ora unda e kahanan ta to? Unda e garoshinan ta net Aha. nan pa foto? No? No, nos tin, nos tin e opcion ora cu bo drenta e di dos entrada, pasobra bo tin e main entrance, despues bo ta hema na e sluis y tin Ah, wel, un e porta sluis. mas. E sluis ta worde Wel, mi ok, hadrei. e sluis. Si mi no ta Ok, erra. si. Sí. Ah, Ma siña algo nobo. Ah, mi tambe siña algo nobo. Si, wow. Sa un palabra crioyo. The more you know. Si. No, mi ta hopi great mes ku boso ta bezig ku kampaña aki. Nan ta puntra mi kinan ki or, ki dia atrobe e e evento ta tuma lugar? Weekend di 25, 26, 27. Korekto, e 25 i 26 nos ta bai den tur e vendersnan. Hopi di e vendersnan ta kuminsá bia 27, pero tur e dealsnan ta keda te dia 27. Dus dia 27 kisas no tin hopi demos, no tin hopi moveshon di e vendersnan mes, pero tin tur e dealsnan ainda available i e aña aki tambe nos ta bai tin tur e dealsnan online. Dus si acaso bo no ta make it pa bin personalmente, aunke esei lo ta ideal, pasobra einan bo ta bai haya hopi mas informacion, premionan, pero nos ta bai tin e dealsnan tambe online pa esnan cu ta prefera toch di cumpra Of cu for ta di nan cas. Correcto, of cu ta limita. Kisas Cu ta nan limita. nan ta na trabou, anto nan por core haci esei en bes di kisas nan no por pasa personal. A mi ta gusta di bai online Amazing. anto check con cu mi mester anto e ora mi ta djis yega bai, bai straight. Aha. Asina nan, dus e ta haci un Sí. bida hopi fácil. Tambe. Ku bo tin e website tambe updated i ku konstant bo sa bo por djis yega bai bo sa ku oke bos tin ele bos bos kiko bos tin den stock of kiko ta mi opshonnan tambe. Sí, asina No mes. hopi bon mes. Fun Miles tambe lo bai tin nan dus i premionan ta bai tin? Of ki bos ta hasi? Tur ora bo por gana Tur Fun ora Miles. pesei tur ora Tur bos ta ora hasi tin algo. premio. Pesei ta puntrando. Sí, no, bibiano nos ta ku e Wheel of Fortune ku bo por Yes. gana un fun item of Fun Miles. E bia aki tambe nos tin itemsnan di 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 Kooiman, dus sigur ku si pasa serka nos tambe pa kualkier pregunta ku bo tin tokante Fun Miles. Nice, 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 nice. Danki un bia mas pa ta hunto ku nos tambe den studio y mi sa Thank you, si ladies. kier agrega algo mas. Kisas ku na Kooiman semper pa aña si bo spend nos nos tin bracketsnan, dus si bo spend te ku tanto bedrag, 2000 of te 2500. Te Mega Miles? E Si. Mega Miles, si. Semper Na. nos ta duna mas. Kooiman Semper ta semper bo ta dòbel. haya dòbel. Sowieso dòbel Fun Miles bo ta haya na Kooiman. I manera Katrina menshona e brackets ta hopi importante. Kada kwartal nos ta wak kiko bo a spend den e tres luna ei. Si bo a surpass un 2500 bo ta haya tres biaha. Si bo a surpass 5000 ta kuater anto asina ta subi. Ok, hopi Nice. great mes. I semper loke mi gusta mas na Kooiman semper ta bisa bo, bo tin bo kaartje di Fun Miles? Juist, semper nos ta Na remind mens e te kordao. cliente. Sí. Paso, Correcto. hopi biaha bo ta lubida, bo ta pagando. Correcto. Ah, berdad. Of de bo ta den pura. Pues sí, e ta, e ta, I love E ta that. yuda masha hopi mes. Sigur ku si. Anyway, danki biaha mas pa ta hunto ku nos den studio. Danki na boso pa.